Tere! Meie korraldame Leisi maastiku triatloni ja tuleme Põhja-Saaremaalt Leisi vallast. Tere! Tere! Siis projekti juht ja koordinaator Randri Süld. Mina ise tegelen reklaami ja sidemete loomisega. Daniel Toomas Vajak. Ja Sander Süld on siis finantsanalüüs ja raamatu pidemine ja tema tegeleb selliste asjadega. Teise asju võite ise lugeda, neid ei ole kahjuks siin. See on meie tiimi liikmete esmane kogemus ettevõtluse valdkonnas. Küll aga oleme väga ettevõtlikud ja tahame alati panustada ühiskonna arengusse. Ja paljud ideede seast, mis meil Entrum inkubatsiooni programmis tekkisid, valisime välja selle, mis meie arvates oli kõige ägedam ja lootust andvam. Ja meie üritus on põhiliselt suunatud noortele vanuses 14-25 ja ootame ka muid spordihuvilisi igas vanuses. Et siis peale füüsilise ja vaimse naudingu triatloni rajalt me nagu üritame seda, mis tähendab valla kohaliku turismimajandust edendada ja siis... Nii, me oleme seniseks ära möötnud raja, millel plaanime võistluse korraldada ja tegime seda GPS-iga ning nüüd on rada ka arvutist vaadeldav. Ja oleme korraldanud küsitlusi, teinud reklaami ja saanud väga positiivset vastukaja. Plaanis on veel pidada läbi rääkimisi RMK-ga ja Maante ametiga ning otsida sponsoreid, et idee lõplikult paika panna. Meist on kirjutatud meie maalehes, ehk meie maa, ja me oleme ise promonud oma üritust koolilehes, vallalehes ja muidugi meil on Facebooki leht. Ja oodake, meil on flyerid! Küsige neid meie käes, kui tahate! Nii, partnerid kiirelt. Kohalik omavalitsus, Leisi vald, Leisi keskkool, Eesti Triatloni liit, kohalikud ettevõtted ja muidugi ka Saaremaa meeskondlik arenduskeskus. No nii, käsi püsti üks käsi, sealt poolt kiiresti mikrofon, siin on teine käsi. Kas on veel käsi, et me saame valmis? Selge. Alustab siis see pool, kus siit oli käsi püsti. 3, 2, 1, go! Tere! Ütlesid, et tegelete vanusegrupiga kuni 25, aga mina tean, et triatlonis hakkab tippaeg peale 25. Ja meie üritus on põhiliselt suunatud noortele, et saada nad liikuma ja arvutite tagant välja, aga oodatud on kõik, kes soovivad osaleda ja triatlonil enda võimed proovile panna. Aga mis see siis viimane aeg on? Polegi. Või vanus, vabandust. Polegi. Viimane aeg on vastavalt inimese oma võimetele. Tere, kas te olete ka turu-uuringud teinud, kui suur võiks kujuneda teie ürituse osavõtjaskond? Või kui paljudele te võimaldate seda? Me tegime koolis küsitluse ja saime teada, et päris paljud õpilased on huvitatud osalemisest. Oli küll ka neid, kes arvavad, et see käib nendel üle võimeta, aga paljud soovivad kindlasti osaleda. Tere poisid, mul on väga hea meel teid taas teid näha. Mina ei see, kes tookord teid Entrumile koolis kutsus ja nüüd ma tahaksin teada, et palju on muutunud, kui te Entrumiga algul alustasite ja mis on nüüd selle kuue-kuuega muutunud? Oi, palju. Oleme kindlasti palju ettevõtlikumad. Oleme julgemad peale hakkama... Julgeme peale hakata igasugust erinevate uute projektidega, oleme avatumad ja... Sõnad lähevad sassi. Aitäh!